Nilaini, September 25. Paunak a lian 3, a neu 1 pan 12. Ka ta aw, kong thugente phawk tawntung in. Paunak a lian 3, a neu 1. Lungsim a la zo kihilhna. Sophia Roberts pen kum 11 a phak laitak zato ah lungtang kikhei mukha hi. Tua bang guala zato lam kibawlzia en dingin naupang lai deuh cihuai napi, tua lungtang at pen a pa Dr. Harold Roberts Jr. hi a, lungtang siavuanpi ahi hi. 2022 kumin Sophia pen kum 30 hita a, amah zong mikhei siavuan khat hita hi. A pa makaihna lungtang sihui khat hoihtaka laihkhiat nading vaipi ah amah zong kihel a, tua kikheina tangtung hi. Harold in a hoihzaw bang om lai ding, hih ka tanu a neu lai saikel tuandan hilh. Tun mihing lungtang khei thei dinga ka pattah khak pen ka lungkim mahmah ci hi. Tate tunga kikheizia a hilh tangtang kiom khol lo zaw ding hi. Ahi zongin Solomon in khangthakte tungah pattah ding a thupi khat gen a, tua pen Pasian le ama thuhilhna zahtak ding ci hi. Kumpipil Solomon in Pasian tawh a kizopna tungtawnin a theihkhak thute a tapa hilh hi. Ka ta aw, na lungsim khempeuh tawh Topa muang in. Topa kihta in. Topa pahtawi in. Topa hong thuhilhna neu ngaihsut kei in. Pasian in ama thuhilhna lamlahna lungkimtaka a zui ama tate itin pakta mahmah cih Solomon in thei hi. Khangthakte tungah Pasian muang, kihta, pahtawi cih thute hilhin a lamdang mahmah i Pasian sekna kiniamkhiat taka kidawh dingin hilh ni. Tua bangin hilhna pen Pasian tawh sepkhopna hi a, a manpha a lungkimhuai hamphatna ahi hi. Pasian thu na theihsate khangthakte tungah hopkhiat ding bang hang thupi? Tuni bang na gensawn ding hiam? Kong it Pasian, tuni-in a moi a hamte tungah a ithuai na zia le tong hong hawmsawn theisak in. Amen.